Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, aijja ANA r torfótti 2017 Januari 5 tarikór hóbor, Arkan TV. Hóboror surki. Global Centre for the Responsibility to Protect, GCR2P ttí nelai diyé Bormalla hangami elan. Genocide hoóde lofzóre maincé zanibóu buli forda dali rakér oinno somaje. Bormat mamela goríbolla zu gorédde IS adomabazi goróiyaré dóijje Malaysiat. Natala faijja ókkolor banaiyá hátiyar ókkol Rohingya fara ókkolot luwai rakí hosúri forefán gorér Rohingyar uore. Hóboror tofsil. Arakanor hom abadi Rohingya koumor uore uzu uzu nicána banai nosol hótom karwaire raijjo monsuba toiyar gorí hátiyari adikar ókkole anjam dedde inor babote R2P r torfótti hangami elan ekkán nelai diyé. GCR2P hoóde dhái ibá uggúa fura duniyair zulumor cikar óde ítarare difa goríbar zimma lode morkoz hísafe duniyair hom abadi koum ókkol zin zulumor cikar, nosol hótom karwair cikar óiye, inore zimma loi difa gorí basai loiyé de bout wakiya ókkol asé. Zibáye Bormar hókumotore Arakanor Rohingyar babote fara ókkol zolai dedde in zolti bon goró, forok solluk gorí sibar raké de monsuba zolti bon goró, insani emdator oñsá ókkol zolti tiya gorái felo hoi hangami elan gorí hókum jari goijjé. Arakanor osol hákikot halotor babote hátiyari adikar ókkole takotore hódor baáre estemal gorí mara dóra gorédde in dec bidecor somaj ókkole eteraz gorát asé. Ehón inore uzu goríbolla talim ókkol diya zaibou buli Arakan Information Minister U Min Aung e Voice of America re interview diyé de yare hoiyé. Arakanor hókumot 5 bosórolla monsuba uggúa yó 7 bosór uore banaiyé zibáre hákikotot ekkán uddúa anjam di no fare. Ziyanolla Arakanor babote genocide or mamela óiye de yiánore uán ekkán surki di halotore miyunda gorí felaiyé hoi genocide lofzóre luwai rakí zahér gorí diyé ze lofzó uá awamor monte aibó de yiánottí dure raikké. Bormat hamla goríbolla zu gorédde IS adomabazi goróiya dhaiyór membar ekzon hoi andacár uore Indonesiar manúic ekzonore Malaysiar adikari ókkole dóri félaiye buli adomabazi hótom goróiya dhaiyór uttom adikar Ayub Khan Maidin Picciye hoiyé. Andacá gorá giyé de Indonesiar decóitta íbare adomabazi loi baza asé de hátiyar hodún loi dóijje de, zibáre mokoddoma solai hosúri sabit óile 7 bosór ziyól yáto zoribanar sezar hókdar bonibou buli yó hoiyé. Hifazoti tojrubakar ókkole zin tadarot goijjé in mozin Acia dec ókkolor fosím edde dóinor elakat adomabazir intezam boráibolla Arakanor Rohingya mamela estemal goríbar zoriya boinné hoi hóbordar goijjé. Yar age Malaysiar raijjo wozire yó zodi ASEAN dec ókkolot IS adomabazi ókkolor intezam foóñsile inor zimma Bormar General Min Aung Hlaing ottí luwa foribóu hoi hóbordar goijjé de yó asé. Budirang edde Mongdo elakat Rohingya ókkole hátiyar rakér hoi ilzam di manúic dórar noiya torika ekkán cúru goijjé. Hátiyar ókkol zin refot estemal gorí banaiyé in osolot Natala faijja mistiri ókkolor banaiya hátiyar ókkol inore Musolman fara ókkolot luwai rakí adikar ókkol loi dua mili Rohingyar uore hosúri aiyé fán gorédde ekkán monsubar mazé camil gorí amolot aner. Cagong Tongot Rohingya ókkolore zulum gorédde vidiyo uri baade zulum inor uore porodda dali guñça háñtire solot samza faidi luwai eribar kucíc gorér. Zin dec bidecor somaj óite honó akolmon insan ókkolor uore asór foredde dahá no zar. Uzan R2P r torfótti hóbordar goijjé de yiánor samna gorá forer. Hátiyar golai di manúic cikar gorédde Budirangor Caf Bazar elakat de Mongdo Remiya Tong elakat hátiyaror monsuba hákikot anjam di zulum ókkol gorédde wakiya óiye. Aijja hóboror toskarar mazé Mongdor elaka tehkik komisonor ektorfa boyanor babote tofsil gora zaibo. 2016 Októbar 9 tarík, Novemboror 12 tarík edde 13 taríkot óiye dé Mongdor elakar mamlare tehkik goríbolla amolot ainné dé komisonor ektorfa boyan ekkán gelle 3 tarík din nelai diyé. Foila cúrut komison ibare hók sine dé maincór loi bana giyé né yíanor sowal uri fura Rohingya tonzim ókkol zin bidecót táke iín Bormatti insani hókor tonzim ókkol, jozba rakóiya ókkole elannama ókkol nelai eteraz zahér goijjé dé asé. Kiyólla buli hoilé komison iba banaiyé dé 13 zoinna daiyot Rohingya ekzon uddá camil no goré, ar Rohingyalla hásoroti fitirot raké dé endilla manúic camil goijjé. Ar ziba sordar boinné ibar fitirot edde hásilotor zoriya Amerikaye blek listot di raikké dé endilla militarir wafadar lockor zibaye yar agor hókumotor 5 bosórot Yangon Daing woziror hásiyote zedún oinnai gorí faijjé goijjé, endilla bodnam hásti ekzon de etolla hók mozin boyan di zaibo né yían agor loti honikkaye ummid no goré. Zendilla ummid no goré endilla boyan namar mazé fitirot mozin ektorfa leki nelai diyé. Ibar boyan mozin Mongdor elakat militari fulic cima sóin ókkole mute hefazoti zimmare wafadarir sáte ada goijjé dé. Ze farat karwai goitté goillé e farar gór ókkol furat diya lot faiyé, Rohingya ókkole doñdama loi ítarare hamla goijjé dé. Militari ókkole mute juwabi mukabela goijjé, zere Rohingya ókkol dhai dhai nize baze mori giyé goi dé. Miyalofain ókkolore bolatkar goijjé dé iíno no de hotá, bolatkar goijjé dé komisone no deké, asolot komisonottí deká foittó dé. Ar zedún maincóre hosúri diyé, iín ki hosúri loi seza diyé dé, dofa nombor ki lagaiyé dé yíano saf saf gorí no leké. UN or tonzim ziíne gurafuain ókkol zodi cóktir keza no failé janor uore hótara asé hoi bar bar elan gorí hóbordar goijjé dé asé, iíno misá sabit gorí leikké dé ki, Mongdor elakat geza no fanor zoriya cókti hom óde honó wakiya lot no fa. Bekkún milai sailé Mongdor elakat ze zulumún óiye, iínot hátiyaror adikari ókkolor honó hát nái. Zendilla goríbo, endilla bóra foribó dé hotá ekkánó asé. Ziín goríbo, iínor zimma yó lowa foribó. Kiyá iínor zimma loi faribó né? Salor tuillattí zor goledde yó dekér, yían toó honó zahér gora foribó dé no. Ehóno komisonor ektorfa boyan midiya ókkolor nahók hóbor, ziín Rohingyar babote banawati foto, banawati hóbor ókkol loi fura duniyait bari der. Sordar hodé íbaye yó gollot ókkolore hañsa banai sabit goríbo buli hoiyé. Singapur mazé ek sualor juwabor mazé nizor edahottí yó tal milaiyó buli hoi hidayot goijjé. Fura duniyaye zehón tal milaiyé, sukor faní añçu añçu óiye. Faijja ókkolore zulum toziya dedde vidiyo ze tuillé, íbar gal bon gorí, vidiyo íba Japanor zabanat maijjé dé filim hoibó né honó ítara. Vidiyo tuillé dé fulic íbar gal bon gorí no fare fán, UN insani hókor kaunsilor torfottí Bormalla hás nomainda Mis Yanghee Lee Bormat zaibo dé yá fulic íbar loi mulakat goríbo hoi nam diyé. Zodi nizor edahottí saf óile begór kemp ókkolot bidecitta góli no fare hoi hókum nelai diyé dé yían wapes loi felon sa. Hókor uore tiki tákibar himmot furafuri dahái bahádurir izzot hásil gorón bicí zoruri. Dec bidecor elómdar ókkol camil tehkikor komisonore istekbal gorí felon sa. Noóile dhaibar edde luwaibar zaga tuwai rakó hoi Civil Rights Movementor torfottí cómboitta hóbor zanai diyé. Iyene hóboror uore tawajjo diyé dé yíanolla cúkuriya ada gora zar.